Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ nawˉ g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ, k'aˬ hk'e pawehˇ te kawꞈ k'ai leh le, chi teˇ hkui aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui maˇ g'a mi ve htaꞈ pa taw, kaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ ไลฟ์สด te laˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ ไลฟ์สด te laˇ ve le. Saˍ ca hkaˇ bon paˇ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ tawˇ yaw tcuh laˇ leh le yawˇ le, yawˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpfuhˇ la dawˇ hkawˇ aˬ miˍ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw law. Mehˆ maˇ mawˬ la dawˇ leh yawˇ te laˇ ve, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpfuhˇ jaˇ. Nyi ma hk'awꞈ hpfuhˇ leh, le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. Yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, yawˇ hui htawˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ le naˍ, yaꞈ nyi pawehˇ te jaˇ awˬ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ laˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve k'o, venˇbaˆ taˇ taˇ laˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ chi suhˉ k'a le. Aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ le, aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hehˉ a laˇ awˬ hkawˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, hehˉ daꞈ maˇ hehˉ daꞈ ve kaꞈ awˬ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ laˇ le teˇ g'aˇ le le, hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ. ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วครับ ce awˬ bon jaˇ le. Awˬ hkawˇ hehˉ a laˇ. ชัดแจ๋ว k'o, awˬ hkawˇ hehˉ k'o hehˉ le. ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วครับ ce awˬ bon. Kaˇ daꞈ jaˇ ce le, awˬ bon jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ hk'aw meuˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ce yoˬ. Loꞈ la gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ leh le taˇ luˇ piˇ mehˍ. Facebook fan page hpawˇ law k'o le, nawˬ hui awˬ lawˉ peuˬ haˆ haˆ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon naˉ, nawˬ hui geh awˬ haˆ haˆ gaˬ la tuˬ naˉ le, กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, กดติดตาม le กดถูกใจ g'a ga te laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh, teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon teˇ geh ga daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ ce awˬ bon jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ nawˬ awˬ g'aˇ jawˬ k'aˬ hk'e pawehˇ te k'awꞈ la leh, nawˬ awˬ ceˇ hehˉ awˬ te leh ดอยช้าง hpawˇ taˆ e ve a loˇ gaˬ taˆ naˉ jaˇ law mehˍ le. Geh taˆ naˉ jaˇ law, nawˬ hpawˇ taˇ te tawˆ taˆ e mehˍ vuiˇ jaˇ law le. Chaw mehˍ suhˉ e te taˆ e le. Nawˬ hpawˇ g'awˬ cawˬ taˆ leh hk'aw hawˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve le. Yaꞈ la leh awˬ chi le ฟาร์มแกะดอยช้าง k'oˆ ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca guˇ e k'oˆ daꞈ leh กาแฟ teˇ hkehˇ ca dawˬ a leh k'awꞈ la k'oˆ daꞈ leh k'o, hto le mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve, awˬ te tuˉ k'o daꞈ jaˇ law, กาแฟ maˇ g'a dawˬ a, laˬ g'uiˬ teˇ hkehˇ g'a dawˬ a ve le, laˬ g'uiˬ le. Iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ a leh k'awꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, เชียงใหม่ ve เขต awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ ve yoˬ le. เชียงใหม่ เขต awˬ hk'aw lo Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aˇ jawˬ taꞈ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ hkawˇ ceh kaˇ jaw ve ceˇ, awˬ shehˍ ma maˇ mawˬ jaw, yaꞈ nyi g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ, awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, nawˬ hui a maˇ mawˬ jaw naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ, g'aˇ tcuh hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, hk'aˆ sheh ceˇ caoˬ, ประธาน ceˇ caoˬ, สลัด te leh ceˇ caoˬ กรรมการ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ le. Caˬ hk'a kaꞈ g'a laˇ ve le. Oˇ nuˉ, บริษัท hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ caˬ suhˉ hk'a pfuhˇ veu laˇ leh le, piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ teh teh yoˬ le. Piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'aˆ kaꞈ teˇ hkeh g'a laˇ ve le. G'aˆ tcuh hk'aˆ, g'aˆ tcuh k'oˆ ve chaw, g'aˆ ve awˬ tcuh hk'aˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'aˆ kaꞈ teˇ hkeh, g'aˆ hpfuhˇ k'aˍ lonˉ awˬ tcuh kaꞈ daꞈ jaˇ le, teˇ hkeh g'a laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le. G'aˆ tcuh hk'aˆ awˬ yaꞈ nyi k'aꞈ hk'e pawehˇ te aˉ leh, aˉ hk'aw k'awꞈ la chehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 11 nyi gaˬ awˬ mehˍ. 1 ha pa January ha pa 2023 hk'awꞈ, yaꞈ nyi awˬ suh nyi hpehꞈ ve law mehˍ. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ tawˆ e awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ laˇ ha pa htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ awˬ ve hk'awꞈ tawˆ e awˬ lawn le. Maˇ awˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi caˉ k'o suhˉ awˬ k'aw tawˆ e yoˬ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o, teˇ pawˆ hehˉ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ loꞈ e ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˆ awˬ chaw 1 ha pa tiˉ caˇ ve law le. Kaˇ laˇ hk'awꞈ te leh hehˉ paˍ hk'awꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le le, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, htawˇ laˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, hpehꞈ sha paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ le, laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve hk'e le k'ai k'oˆ ma le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o kaˆ jaˇ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ, hk'e k'o a ciˉ lehˬ taˆ la ve law mehˍ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nyi law k'o le, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ aˉ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le, suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ a law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ da ma leh awˬ Htaiˇ hpawˇ a ciˉ ma ve law le. Mvuhˇ yeˬ le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ law k'o le 20, 30% hk'e cawˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o 10% hk'e ceh ceˇ le, 10% hk'e ceh ceˇ. Hk'e kaꞈ maˇ awˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ mehˍ hawˉ suhˉ chi awˬ nyi a nyi ve chi 10% ve caˇ laˇ hk'aw kaꞈ maˇ geh law le, maˇ geh awˬ le, teˇ chi maˇ heˆ le maˇ geh kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ te mehˍ le, a yiˇ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ nyi le yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ taˍ leh suhˉ pawˍ naˍ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ k'o k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ awˬ g'a hpu le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ nyi taˍ leh 4 องศา hk'e yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ taˍ leh suhˉ naˍ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 20% k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Maˇ awˬ ve จังหวัดน่าน le อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ mehˍ hawˉ suhˉ laˇ hpu laˇ pa hpawˇ law k'o, 20% ve caˇ laˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ geh taˍ law mehˍ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 60% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 20% ceˇ. Leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e te leh กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o, 30% hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ chaˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o le mvuhˇ suhˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ lawn k'o, awˬ kaˉ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kaˉ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ le hk'aw mvuh jaˇ ve awˬ te lawn k'o, tcuh g'uiˬ k'a ve kaꞈ, a ngeu hk'aw hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aw hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o kaˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ kaˉ jaˇ leh mvuhˇ guiˬ k'oˆ viˆ viˆ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lawn k'o kaˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ guiˬ k'oˆ kaꞈ nawˉ e chaw nawˬ e te leh viˆ ve le. Kaˆ suhˍ hkawˇ k'o naˉ, k'ai naˉ le kaˆ ve le. Le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lawn k'o mvuhˇ cha kaꞈ meuˇ maˇ lehˬ ve htaꞈ pa taw kaˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve naˉ le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ uiˍ to la ve teˇ moˍ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ k'oˆ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ ceˇ le. Ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ awˬ suhˉ awˬ ka teh aˉ piˇ ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shaˍ tiꞈ maˇ te yehˇ ve law k'o le, peu eˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ aˉ law k'o le yawˇ hui teˇ co e peuˬ teˇ co e caˇ g'a ve yoˬ le, caˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ to yawˇ a shaꞈ hu g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chaw loꞈ la maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Le hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chaw loꞈ la maˇ ve hk'a suh naˉ le, hpu pfuhˇ loꞈ la ve naˉ le, hpu kaꞈ pfuhˇ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo a naˍ kaꞈ pfuhˇ veu laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a naˍ htaꞈ teˇ kawˆ jehˇ chehˇ law k'o mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ le g'a meuꞈ jehˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chaw loꞈ la ve htaꞈ maˇ tawˍ naˉ le hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˉ paˍ chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la, kaˇ laˇ chaw kaꞈ le g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh guˇ k'ai chehˇ-oˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ เศรษฐกิจ hpawˇ kaꞈ le 32% hk'e taˆ laˇ ve ceˇ le hk'e la ve naˉ le. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui guˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o chaw kaꞈ biˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o, teˇ pawˆ teˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve caꞈ poꞈ te veu laˇ leh le, ceˇ maˬ ve awˬ caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ teˇ pawˆ teˇ hteˇ poꞈ yaꞈ la tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วัคซีน liꞈ maꞈ a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ a ve liꞈ maꞈ kaꞈ maˇ nyi ceˇ, ATK kaꞈ maˇ tehˆ naˉ, a naˍ maˇ tehˆ awˬ liˇ peuˬ leh aˉ htaˇ hk'e le maˇ te-oˬ ve le. Awˬ lawn k'o shuˍ shaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, lawˇ pfuhˍ nawˬ hk'aˬ hk'e le. Awˬ leuˉ kaꞈ k'ai mawˬ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a lo yaꞈ puiˉ kaꞈ kaˇ hk'aw chehˇ a le naˉ, hk'a dehꞈ tuˉ k'o k'aoˍ maˍ laˇ maˇ g'a taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ca mawˬ ve hk'a suh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Oˬ le, sa taˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'ehˉ ve nawˬ kaꞈ k'oˆ g'a le. Le, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ hk'aˇ laˬ naˉ shaˍ chi hk'a bawˬ a. Oˬ, shaˍ hpawˇ kaꞈ le. Oˬ, shaˍ hk'aˆ suhˉ hk'aˆ piˍ, hk'aˆ piˍ nyiˇ teˇ nyiˇ. Hk'e te leh paˍ lonˉ hk'aˆ kaꞈ, paˍ lonˉ hk'aˆ yaˇ lonˉ hk'aˆ ceˇ mehˍ le. Le, shaˍ chi hk'a bawˬ k'oˆ leh sa taˇ nyi maˇ g'a leh oˇ hk'e k'o hk'e paˍ ehˉ hk'aˆ oˬ ve, paˍ ehˉ hk'aˆ kaꞈ laˇ, nawˬ sai hk'aˆ leh hk'e oˇ ve ehˉ diˬ hk'aˆ oˬ ve ceˇ mehˍ le. Yoˬ law ma le, nawˬ meh tawˇ g'a puiˉ jaˇ lo neˬ. Yaꞈ nyi laiˉ hk'aˆ laˬ ve ngaˬ oˇ ha htawnˍ ve le. Oˇ ve k'aˬ hk'eˆ ve awˬ ha htawnˍ ve teˇ g'uiˬ yuˬ laˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. K'aˬ hk'eˆ puiˉ jaˇ law, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ le hk'e k'o, cawˇ hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'aˬ hk'eˆ a ve teˇ g'uiˬ le. Huiˍ maˍ laˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ law. Yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ le, huiˍ maˍ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ a cehˬ dawˇ a leh hk'e pawehˇ te maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'aˬ hk'eˆ ve, laˇ awˬ nyiˉ k'aˬ hk'eˆ a ve le, laˇ awˬ nyiˉ saˍ laꞈ paˍ lonˉ hk'aˇ oˬ ve leh hk'e, yaˇ lonˉ hk'aˇ oˬ ve leh awˬ hk'e oˇ ehˉ diˬ hk'aˇ oˬ ve, ceˇ kaꞈ g'a mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw kaꞈ g'aˇ ji hk'aˇ oˬ ve kaꞈ hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ maˇ law le, yaꞈ nyi chaw hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Video nyi hpehꞈ ve yoˬ le, clip te kaꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui video teˇ htawnˍ keu a laˇ ve le. Hk'e k'o nuˇ hpawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ kuˬ laˇ kaꞈ maˇ g'a gaˬ jaw leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ le, ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ maˍ kaꞈ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o haꞈ yuˬ leh caˍ laˇ taw laˇ ve, caˇ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ te tehꞈ ve law le. Hk'e te leh yaꞈ shawˉ taˆ e htaˇ chi ngaˬ hui aˉ hk'aw a tu htaˇ chi awˬ 3 naˍ riˍ hpaˆ kaꞈ tu a ve le, yaꞈ hk'aˇ tawˆ g'a tawˆ la htaˇ ve 4 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ lawn. Hk'e k'o nawˉ k'awꞈ gaˬ e leh awˬ hk'e nawˉ awˬ shaˍ shaˇ gaˬ leh, shaˍ shaˇ naˍ paˆ ciˉ taˆ la leh, paˍ htaꞈ te laˬ mawˬ teˇ pawˆ le le k'o te laˬ mawˬ k'oˆ k'oˆ te chi, tawˇ tiˉ yaw peuˬ leh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te laˬ la le hk'aw teˇ hk'aˇ gaˬ la le k'oˆ leh le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ le, g'aˇ ji chaw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Kaꞈ maˍ kaꞈ awˬ hoˉ naˬ taˍ tsuhˇ ve leh awˬ hk'e ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ te leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti laˬ ve law le, mehˍ ehˉ hpawˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o maˇ g'a mawˬ daꞈ leh le, maˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ geh g'a mawˬ daꞈ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ ma oˇ awˬ hk'aw nyi k'o hk'e awˬ shehˍ ma lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ hk'e le te nyi mawˬ ve ceˇ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a sheh nawˉ awˬ ca taˆ e chehˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ e chaˉ hpawˇ taˆ e gaˇ law k'o awˬ hk'e ceˇ hpawˇ taˇ te taˆ la mehˍ le, geh taˆ naˇ jaˇ law. Yaꞈ k'aw kaꞈ a ciˉ maˇ k'ehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ laiˉ ve kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ k'ehˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, a laˬ laˬ hk'e kaꞈ shu kaꞈ guˆ a te laˇ ve le. Hk'e teˇ kaˬ kaˬ k'o, kaˇ kaꞈ g'aꞈ leh awˬ hk'e oˇ ve piˉ laˬ miˬ shehˇ ve awˬ baˬ paˉ awˬ kaꞈ tawˆ e mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ loꞈ la leh g'a ga nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le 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 yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ ve chaw maˇ k'oˆ le, ha lehˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ ti kuˬ laˇ paˇ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a gaˬ la kuiˬ awˬ lawn k'o, nyi ma taˇ i le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e awˬ yanˇ g'a ve hk'aˇ suh nawˬ hui jawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ taˇ leuˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ kaꞈ meuꞈ la awˬ lawn le awˬ caˇ shaˍ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับ.